Дауысы жоқ. Апай, ренжімейіз, біз кетейік. Мама, айттым ғой, келмейік деп. Біз кетейік, апай, ренжімейіз, қызыңызға дайындалу керек. Біз профессионалдық деңгейде жұмыс жасап жүрген әншілерміз, апай, бізге болмайды деп. Халықтан ұят болады ертең. Ертең хабарласа екен. Жоқ, Ринат, біздер алдында сен сол ақшасын қорқып отырсың. Мен сізге айтамын, мен қайтарамын. Жоқ, маған саған берген ақша оны әңгіме айтпай. Қош болды ғой. Мен саған айтып отырғаным, клип долларыңыз маған керек емес. 3000 долларыңыз керек емес. Клип 100 мың болсын, 200 мың болсын, 10-15 саламыз. Мен мына қызымды көтеріп тұрсам. Біз ақшаға сатылмаймыз. Қызыңызды үйретіңіз, вокалға апарыңыз. Бірдің істеңіз білмеймін. Доча, мама, что они говорят?